Kuchokera kuno ku Times headquarters ku Blantyre ndine Banda madzulo ano yangu kwana kumene 6 o'clock, almost 5 minutes past 6 Central African time. Whether you are in Malawi and around the world, tufuna tikulandire tindanthu ambiri amene amationera ku New York, enanso akutionera ku Singapore, ngakhalenso ku Hong Kong, ku China ndiye kuli mudzi kumene amationera osewala anzathu aku Australia, ngakhale ku Karonga, komanso kuli Koma Island. Tikulandireni alembi athu apano pa cathedral. Tathokoza. Inavuta? Kuti cathedral sabatai kumakhala alembi. Sabatai. Ndiye simunanene. Ndikumbukira lero mwanena babawo. Inaenda kwa Bali athaji katolika kuti kodi anyamatai. Mukamasewera zinthu zina zimusamasewelesa. Auto mukwizi wa cathedral. Musewelesa mubaselo bishop pamakhala bishop. Ndineyo nanga. Pa cathedral pamakhala bishop. Yes. Na bishop ndio. Ndineyo. Oh. Sabatai ine. Wemba bebe. Wemba bebe nani masaidi? Chifukanda aucheni yawa anyuto nikambala. Anyuto nikambala na benano mukuoneka muvutika ndudi ndo wa adevusa mwana. Iwo akuti Chingereza kama bito. Amino ndio imba bero amino. Oh bito. Ana mwana nawo ndakuti njaiko. Amina ngemusafutikani nawo. Kuti ndo wao ndo imba bero. Anyuto nikambala. Tisana kazikise ujeni. Cha. Aji ujeni. Oh, so many pabera diocese man. Zindu za sinda. Awa. Andalembi bebe. Alembi. Inu. Ine aji bishop. Imba bero ndio. Bito. Sinda mais tu. Ni mpigwa sinda. Uma coisa sinda. Mateo sinda. Ezone. Usitha zose. Boma mpigwa. Anuma gawana. Malana tada. Malana tada. Appointment achitika kale. Anana gawana zose. Yo digira mwana ngati kuti uboda mafupa abwera. Atumoja tayari. Ezone. Munhu mpaka dake bishop pampana. Kamwana kumbacho. Kutwani makwati. Malana ata. Aida thokoza. Iya tikulandireni. Ayi tikulandireni ndino anthu abwino kwambiri. Ndino anthu achipongwe. Ndino anthu abwino. Sono mawawira amenewo sangakhale msente simozi. Ndino anthu achipongwe. Okuzomolo ni mene. Iya nanga simatengera pamene waponda. Chifanta izina zinthu zimasintha basi. Zimasintha. Zana tinali anthu oyipa, lero tikuzokhala anthu abwino. Lero tikuzokhala anthu oyipa kwa wena. Zana kunati tinali anthu abwino kwa wena. Kuti zana amapempha ndi wina. Kuti yachonde. Imende iti. Uli program sisintha. Imango sinthano mbali yako. Kuti kuli ndani. Zana mata? Zana wapesa kuti yena makwada. Kuti yachonde. Weza remote. Lero bwera ndienda. Amena chonde. Pano pate ngado akubizira. Now I understand. Kuti dzana amene chonda anyamata ino. Moto titibisi. Chonde musachita kuti pweteka ine. Pano ndi awera no sonkezera nguni. Ubizira moto. Game ya tembe. Kuti chaya. Yukusoma ndika chaya tani. Ndiri chayire. Nkhani zathu zotani lero tiyambe ndi mandivusa mai. Timafuna tidawunika ku nkhani zitatu mosunga nthawi. Nkhani yoyamba ndiyo kuti kodi ndalama za boma misonkho yathu tikhoza kumayigwisa ntchito bwanji kuti tisamasakaze ndalamazi. Takhala tukambirana za austerity measures boma ili limene nangofika linanena kuti chonde tiyeni tisunge ndalama tizigwisa ntchito bwino. Ndanalengeza zina zimene afuna kupanga. Ndiye tifuna tizionike kuti kodi zimene tikunena zimene tikuchita zofanana nazo yankhulana. Yoyamba imeneyo. Yachiwiri tukamba kuti aphungu ayi ndithu akuchitabe kusauyuzika. Akulowerabe kuseri kuchuna kuti CDF icha asangoyimvera fungoyi. Afuna kuti nawo sazigwira nawo kuti kodi kwenda bwanji kwali 5 billion. Yes, kwesa kwauza kuti iyayi. Iniyo nkhani ukuko anthu achakagwisa ntchito azibwera usachita no report to you kuti tagwisa ntchito chonje akuona ngati kuti isikukwanirayi. Ikuperewera kufuna kuti iwonso asewere nawo ndithu. Nanga si akamapita ma constituency mu amanena one nephungu achitukuko. Ndipo zola kwisaso zimene zonse. Amatero tene. Mundisankhe ine ndi wachitukuko. Ndekula kwisako phungu sakhala wachitukuko. Ayi.
ntchito ndesi tikuimvesesa phungu sakhala kwa chitukuko chitukuko simbali yake chitukuko si chake ya Ayi. and zimene tizizilankhula pano kuti timvesesane timvesesane and this must be driven home ezona mpaka nazitamveka kuti Ezona. ayi chifukwa choti nthawi inake zinthu zinkalakwika pakusazindikira mulungu adalekerera ezona tikazindikira timakonza pomwe zona kuti kabanga uja silingamamweso ngati nthawi ijani zona chifukwa pano yesu ndamudziwa Ezona. ndikachita chonchi chandikantha ezona so ino aphungu ziwani ntchito yanu imene si yanu musayilowerere ndi zimene tikunena momveka bwino kaya azifuna kumapanga chani koma chilungamo chake ndicho kuti zimene mukufuna kugwira ndipo zimene mukuchita parliament mukusokoneza zimenezo mulakwitsa mukhoza kuyanjana no for the first time ndikuona kuyanjana Yes. au kunda Yes. kuyanjana koma nobali ena amalankhula mosamalisa ukamva ena ake akumazayankhula wooneka kuti akumazaona kuti kodi igemu iyi itakakhala kuti kukusina ende bwino okay ingakakhale bwanji and ndikunena izizi chifukwa chokuti ndimakamba ndi ochunga kuti ino amthalika ndi constitution law malamulo amene timagwisa ntchito mdziko muno ngati constitution adalimba nawo akuyenera ikazafika pa table pawo kuti ayichekenire imeneyi kuti ayisaine oitafuna kuti achekenere kole azinena achekenire okay ascending the bill yes azayikunika ina achi Edi. kodi zimene tinkayika mu constitution ndi zimene tikuchita amende apapa zogwirizana akhoza kuyikana atawikana fake ndikuona kuti kuli anthu ena ake umene kujaku umati ukamva masentence awo akumazaoneka kuti akumauza anzawo wava chabi muhango amalangiza anzawo aja akuluakulu te ndizikhaso but zipange zinthu zibwinobwino kumva Ben Pili kuti actually so see kuti you know it's not like and ili mujeni mwawo Office mwawo. mukhola mwawo Yeah. but is yakuyankhula mwa nzeru ndithu muoneka kuti guys sangoti tizitha kufunsana mafunso munomo tiyamba kole mene asidayambe Okay. pesa tungonena Okay. yomalizirano ndendi ya ma transport mdziko muno kuti ma transport athu amayenda bwanji makamaka ma transport amene si a private you know maiko osiyanasiyana amakhala ndi imene makhala ma transport makhala ma train makhala ma basi you know amene amakhala kuyenda kunyamula anthu amene akupita ntchito kodi kwathu kuno zikukhala bwanji kuti zikukhala ngati kuti transport zikuluzikulu zinangosidwa m'manja mwa wina aliyense chifukwa chake tikufuna tikambirane nkhani ya akabaza amene anaona opportunity ndi kubwerapo ndi solution kodi solution imeneja what are the consequences ndi solution imene inabwera anthu ataona kuti apa pali vuto chifukwa anthu akusowa mayendedwe so tikufuna tiunikeso imeneyo tiyambe ndinu alembi athu mwina tiyambe ndi series otiyambe sere oye very good chifukwa muli mlembi amasunga masonganosi chifukwa muli mlembi Amasunga maminisi. maso makakhala ndalama pano tidzigawana bwinobwino ndama nanga zomagana sipachali chipomwera ndalama ya za city magana ndama za chalichi osapachali sagawano kuli aya mfumo ya kutotira kumafuta ndi business ndalama pachali chisiri afumu ndama za chalichi oh ino mkazi wa Kristo utazive kuti uvestre kwanda ugana mesa makatreasure paujeni samlembi samakhala treasure okay treasure amakhala wina oh ngati inu yakumaba afumu usiya treasure zitakutumba dramas kuti chani afumu alesa ni ntchito yake ene utreasure songa nikana afumu series basi treasure ndine pano maudindo ose magawana ndatenga all treasure tsopano akutipatsira program iyi ya series enterprise. Sally's Enterprise is offering an incredible 18 days of Christmas savings from 15th to 31st of December 2025. Enjoy up to 15% off on range of top quality products, including the iPhone 17 Pro Max, Samsung Galaxy A17 5G, Redmi Note 14 Pro, Apple USB-C 20W power adapter, Apple USB-C to lightning cable, and Samsung 25-watt PD adapter with 3 pins. This is the biggest Christmas savings ever. Terms and conditions apply. Merry Christmas and a Happy New Year from Sally's Enterprise, your go-to suppliers of stationery and electronics. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Program ya the hot current achuluka mabundi malinziri times exclusive program ya the hot current tiyambe ndino alembi mukuzimvetsa bwanji za austerity measures
choyamba ndinene kuti boma la DPP mosogozedwa ndi amthalika atalowa ndikuyang'anayang'ana makona monse mosunga ndalama ananena kuti ayi sizili bwino ndiye anakhazikitsa mfundo zosiyanasiyana kuzeranso mwa nduna yoyang'ana nkhani zachuma amwanamveka. Mfundo imodzi imene adakhazikitsa inali nkhani ya austerity. Tikakamba nkhani ya austerity ndiye kuti ndondomeko mfundo zokhwima zofuna kuti boma ligwirisire ntchito ndalama posasakaza koma kuzigwiritsa ntchito bwino ndalama zimene zilipozo mosamalisa. Ndiye ndi mfundo yonena kuti yakhale kutchulidwa ngakhale kumbuyo koseko ndipo timadziwa all over kuti chuma chikavuta. Nkhani imodzi imene mmakamba ndi nkhani ya mitigating kapena kuti kuchepesa public expenditure kagwiritsidwe ntchito ka ndalama za boma kapena misonkho ya anthu. Ndiye anthu akhala kuombera m'manja kumati iyayi komatu boma mwayamba bwino maganizo amenewa ndi abwino. Ndiye pakatipa tinaona kwamba mwina think lachisanu kumabwera weekend anthu anamba zoyankhula kuti koma austerity measures ikuyenda kapena si ikuyenda. Panali nkhani ziwiri zimene zinakambidwa. Nkhani imodzi anthu amakambapo nkhani yokhuzana ndi amene ali achiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino my Jenansa right honorable SC amene akhala ndithu akukangalika kuyenda malo osiyanasiyana kumbukirana apasa udindo woti ayang'anire mdziko muno nkhani yokhuzana ndi relief kuthandiza anthu chifukwa cha ng'amba kapenanso mavuto osiyanasiyana amene timakumana nawo. Ndakhala kumapita malo osiyanasiyana kukagawa thandizo komanso ukaona mavuto. Ndi anthu akuti mene akuyendera vice president mucha ndi zija zosunga ndalama zitheka chifukwa akayenda vice president kumakhala allowance komanso timu yawo yonse ija imafunikanso kuti magamoto aja athire mafuta ndi zina zoterozo. Ndi anthu amati apatukhala ngati mukuzisusa nokha ndi mmene anthu akuyankhulira. Banda ukandifunsa ine pamene poponena kuti nkhani ndiyofuna kuyionera madera awiri chifukwa kwa ine ndikuona ngati kuti and this is my personal take on the matter. Mtsogoleri kupita kukaona terekeze ukalonga kuti kumene koko anthu akuvutika motani kenaka nkuwapa sathandizo in itself sindikuonapo chovuta china chilichonse. In fact pali ubwino okuti mtsogoleri apite akaone malo mongo tumiza thandizo chimozimozi inu nthawi zina mmatha kunena kuti ndibwera kumwe kumuzi inu ndi munthu mmodzi amene makuti kupita kumuzi uchileka mmati mundidikire ndibwera kumweko chifukwa mmakapanga assessment imene simunakathe kupanga pa phone. Ndiye mukapita ukapereka thandizo mmathaso kuona actually maybe we should have fixed this. Vuto ili si vuto kwenikweni vuto kwenikweni ndili. So mpofunika kwambiri kuti mtsogoleri azikhala ndi maso on the ground. Tinene mosapyatira pano kunena kuti we know kuti amuthalika sikuti he's going to be traveling as much. So maso awo makutu awo azikhala ndithu with the vice president and maybe even the second vice president kupita ukapanga ntchito zotero. So in itself sindikuona vuto koma tichenjeze my Jenansa mukamapanga zimenezo mupange ndi with the spirit of spending less. Mupange zimenezo munjira yofunisisa kuti musaononge chuma chambiri. Ndipereke chisanzo kwalonga kuchana kutchula kuja terekeze kuti a vice president akuchokera ku Lilongwe uwo ulende wopita kuchitipa ukagawa matumba kandi zina ndi zina zosiyanasiyana ndikubwerako 2 days later akunyamuka uwo wakukaronga pamene popo ndiye kuti kwa ineyo anakatha kukhala kupanga maulendo awiriwo in a cost effective manner. Andinene kuti sikuti akutero sikuti akutero kwani ngopereka chisanzo ndiye kuti atha kunyamuka terekeze ndikachita kampu kumzuzu akakhala kampu kumzuzu apita kunkhatape pafupi achoka pamenepo apita pa mzimba pa boma achoka pamenepo apita kulumpi apita pamenepo karonga ndi chitipa kupita kombaini aujenawa ainoki kanzingeni anapanga choncho yes anapita analipita ya kumpoto anachita kampu mu Nzuzu kumuchita ndera. So for me that is cost effective. So kuyenda komutha kuyenda koma pamwendapo muonesese kuti zikuonekeratu kunena kuti mukuyesesa to spend less as much as possible. Komaliza pana anthu ena amakamba kuti sono amaiko usi padzana paja pamene amayenda ndi nkhani yomwe ya relief anthu ena anawakuwa kwambiri kodi was it because of the number of asilikali amene amayenda nawo kapena it was because nthawi imene ija amene a DPP they were not very happy with amaiko usi. So panopo ndiye tinene kuti the tables have turned. So nkhanizi ndikuona kuti tikamaziona kumakaka andale ndifake mwina timalephera kuti mwina tione chindunji chake cha nkhani koma issue ndionera kuti let's spend less kaya mukathandiza kaya mukaona mavuto a anthu but try to spend as less as you can.
mtsogoleri akhoza kunena kuti nonse amene mwapita muyenda nane tikumane madzulo ano. I'm just giving an example. Yes, tikumane madzulo ano kukokotero nonse ndi okhoma matenti omwe mubwere nkuyamba mafunsana kuti inu pa ulendo muchita chani, inu muchita chani, inu mawa mbwerere, inu mawa mbwerere chifukwa zimene muchita pa ulendowu sizikuzani zotheka. inu masekretary tichitoyenda masekretary 4 mundiperekeza kudzatani. So tidzifunsana mafunsano. Yes. Is that what you're trying to say? Yeah, exactly. Eti? Exactly. Fa kunena kuti awasa amaenda ndekuti also being unfair. Zona. Koma nkhani ndio mwe mune nayo. Kuti pamakhala zinthu zina, let's use wisdom. Munthu ukakhala kuti obanda kunena kuti uli pakati pa mwezi ngati umadalira kwambiri salary. Ukuona kuti kuti salary ndileso end of the month. Even ndikuuzani maulendo ake agalimoto amakhala osamalisa kwambiri. Zona. Ololi full tank. Yes. Amakhala osamalisa zetu. Amfumu Mwamaliza? Ndamalisa. Okay. Palibe sojina mino mfuna yakula? Mwina ina imene tingangonena naso nkhani ya ndege. Okay, mene imene anthu ananenera. Koma you can tiambe ndimene. amfumu Or you want to combine right away? Let him go first. Yeah. amfumu kanzimu kaumphawi kacha sikabwino so tifika Kanzimu kanzimu kacha? kaumphawi Kani yake iti? yomwe Oh. Yafika umphawe? babanja tikana kuti tizisamala ndalama sizimatanthauza kuti nde kuti sitingaguleko china chake kutanthauza kwa kusamala ndalama timanena kuti kodi ma priorities ndi chani pano tikapeza ndalama ma priorities ndi chani tikapanga ma priorities aja nkunena kuti munthu ndifuna ndizipepeseko kulika iPhone 17 ndikagule wina kumadandaula mukusakaza ndalama. Okay, imene tinakatani nayo kati tikumanga nyumba ikuyenda ana masukulu talipira inu mayi yanu so ndakupasani kaya ndiwo versus yapa mwamba yanu kuti nanso mutani zipewa ndagula chili chonse ndapanga nde ndikutenga kuti nanso ndikatani ndikazipepese Christmas ndizipa nde mukusakaza ndalama. I think ndikaumphawi. What am I saying? Pazikhala good balance ya momwe zinthu zikupangira. You cannot be prioritizing ndalama imene kwena kuti ikhale yofunikira inu nkumangoyiseweresa. That we agree kuti nde usikuganiza bwino. Ngati nziko muno muli mavuto kuti afunika ndalama, lese mulibe mafuta nziko muno. Koma tikuona sogoleratu angolusa ndege vuvu ndeti madaba kuti ndalama zimenakulusa ndege vuvu. Tingagule mafuta mimi malaina wawo ate. Vuvu anthu sakudya achiteze. For example. I think even pa ujeni anthu kuza kudaba azikupeza ni mungobwera zandi koma anthu sanaje mphala masana kuti yomwera mumaitenga kuti pamuzi pano tuswa chakuti. My point is sikuti ni ndalama yonse imene timanati kusakaza. Ndalama ina timakhala kuti ndithu ndika investment. We must be able to come out poyera nkwafotokozera anthu. Chimene chimavuta mziko muno ndichokuti anthu timayamba kulankhula zinthu and sometimes anthu anayamba kumchidwe umene chifukwa sogolera athu akhala kumakhala very economical ndi information. Samati uwuza zimene zikuchitika. Ndi because palibe pamene akuyankhula anthu sazapezeka tula kusuwa chonena. Banda ife tagwirizana kuti sitipanga kuti kali nthawi pangati kunja. Yawo mena kuiganizira. To avoid that timabwera pano pa kuti iyayi anthu amatiponyera nkhani zosiyana. Koma ife timanati sitingangobwera uziyankhula sana zifufuze. Tikamabwera nazo apa tikhali ifeso tazimvesesa kuti ziuzana zona. We should not be confusing each other. Now tikhale anthu number 1 ophunzira kuti amalawi tizawuza zimene zikuchitika kuti asamanene zabodza. Amalawi mukhale anthu okuti mukamva zinthu mumve zimene mwauzidwazo osati iniyo muzinenano zanu zosiyana zimene zijazi, which is what we do. And the problem is because mina palibe engagement pakati pa boma ndi anthu amangothamangira mangolemba ku social media. So kumene anthu amakatula nkhawa zawo ndi ku social media. Anamalomba pangani create an environment kuti amalawi azitha kukupezani kukufunsani mafunso without them just rushing. Because do you know what it is about this country? Munthu amene ali kunja amene samaziwa Malawi kuti angoti ndiziwe chani za Malawi akangolowa rubbish imene ili pamene popo about our country. The rubbish that is there, the lies, deceptions that are there is just unbelievable. We damaging this country because munthu amene sakuziwa china chilichonse is typing. Ukupanga type, you have no idea what you're talking about. You're busy damaging the image of this country and you think who benefits at the end of the day. Are you sure Michael Olemela ngati in America
atata zilemba zimene zimachitika nyasi zimachitika pamene kujangu inu mungafune kupita komwe kujangu. But when you hear about America, what comes to mind? Zoti kwa America kuli anthu ambirimbiri amagona pansi pa bridge. Amagona m'misewu. Have you seen those images? Homeless people. Have you seen those images? That's what you can see them. Inu simulali kwa Silicon Valley. Yes. You see, these are people that understand what image we must give out. So you think kuti ine ndikazangu peza mpata kupita ku America, the land of material dreams come true, whatever. It's a narrative that they shape as a people. This is the image that the rest of the world is going to see. Koma ife kunoko bwanji. You are an idiot, sorry to say. You don't know what you're talking about and you're typing. That is very dangerous, Chief. Very dangerous. You can't leave these people to be typing things. They have no idea what they're talking about. Fast forward, coming back to what we say. Here is an issue. To go in this kind of information, to avoid malemba zabozawa. If we must be proactive with the correct information. If the president is going to travel to South Africa for X amount number of days, how much is costing us and what is the benefit of that? If people don't like it, so be it. But that's the truth. But if there is an up-paribe information major, there's never going to be a vacuum, Mr. Banda. There's never going to be a vacuum, Alembi. And has remember nonsense. You understand? So we need to come to a balance where we must say, guys, to achieve this, and this is what we must do. We must going to be very proactive. People may not like what we are going to say, but that's the truth. But if no one is saying anything, people are going to be saying something. This is the problem we have in this country. Can you imagine how people want somebody dead? How people want you creating fake stories about people like Jesus, man. Why are we so obsessed with lies? So, Brian, what I am saying at the end of the day, Boma, please, I appeal to you. When you say there are going to be austerity measures, people know what there are going to be some expenditures. Doesn't necessarily mean we are talking about austerity measures. Yes. Exactly. Komanso, you must come up with information. Because, for example, do you know sometimes tukugamba sokuti mwina chiwerengero cha anthu amene sapita kuma embassy chikhala chochepa tisave about 47 billion wacha. Kenaka tikuzabwaso zana kuti Jane answer ndi aujeni andani president akuyenda tikuononga ndalama. Okay, so that saving from there, where is it going to be channeled to make sure we make more money? Because ndalama siti mango sunga ku bank. We must invest somewhere. If we are going to be using money to invest, people must understand this expenditure is important because it will give us easy. But if we don't speak, and we have a problem in this country, we don't speak. And hamanena amatikira maungama. Kuti Banda kupita kwakuti. Until usiku mtu azaduze noka. Kuti sindikupita kulikonse. Mwina ndizakhulupirira. Mokuti zitachuka zoti mukupita kumene mukupitako, mwina zasowa ka 2 days kena kaki. Anthu wapita. I don't know if this is the right example to use. And you sitting very uncomfortable. Yeah, nungonena kuti anthu akafuna kulumikiza bwana madotsi okuti they are not mixed, they are not connected. Ndeba kamachitika kachinthu kena kake kuti kakuonesa tiphunzire chifi kumauzana. Ine manena kuti Donald Trump amayankhula zinthu zopweteka. Kumati samayankhula. Ya. And zamayankhula Donald Trump anthu amanena kuti amene ujasamapanga follow diplomacy. But anaziwa kuti diplomacy sometimes ndizongonamizana. You are saying one thing in somebody's face, you are doing another behind their back. Kulibwera kungokuuzana utani ndinausiya. Pitani mukabange kuziko lanu zimene zimupanga zizopepera mfumu. And they don't expect the American president to tell people in their face. But behind the scene they must discuss you. Mukabwera zinamizirana hi. That's fake. And by doing that, his narrative imakakupita. Yes. Amakonza zinthu zimene zikadaona and sign an agreement the people that we never thought can sign an agreement. Yeah. So my Banda achunga funa yankhuwe. Tiyeni tisamale phere. Yes. Tiyeni tisamale phere kunena olozili zopweteka. Tize auza anthu pang'ono ndi pang'ono amaphunzira kuti dziko lathu lino timauzana zinthu zoona. Sizitisangalasa koma ndi zoona. Tiphunzire kuti pasamakhale popanda information. Yeah. In the same vein, kumalawi kuno tayenera kuvomereza kunena kuti ndalezi tinayamba kuzitenga at a very personal level kuti zimachita kukhala ngati kuti
ndi chidani. Yeah. And I'm sorry to say kunena kuti mumatokhala anthu olochali chimodzi, anthu antundu umodzi, olo family imodzi, anthu akati ayambe kuyankhula na nkhani za ndale, anthu amasiya kupasana ulemu, kumakhala kulozana zala, kuli ma WhatsApp group amene nthawi ya kampeni anthu ena anachosedwa mafora ma family Kuchunga klani. iya ndikunena ma family zonse Yeah, inongonena kuti kuma zinachuka ndi kuchunga. Kuchunga klani yosana kwa awela chisanzo. Iya neneso ndupeleka chitsanzo. Oh, chabwino. Kuchunga klani. kuti wina mpaka anachosedwa chabwino. Nanga yozo yosana timbere. Ndanga Joseph. Yeah, wina anapeleka chisanzo. Potana lemba in a public space, niko peleka chisanzo. Uh-huh. For example, Shadrack Chikoti Uh-huh. wrote a long piece of how analimbana ndi anthu a family a WhatsApp group ya kwawo. Okay. Ndiye ananena mawu amodzi amene anisangalatsa, amanena kuti you know at the end of the day abale anga aja I discovered kunena kuti whether kuti ine ndina ka MCP kandwa chipani chanji kawanda DPP, but at the end of the day they're still Banda. Same blood. Ndipo china chake kuchitirano Banda obanda nzanu, they will take care of you regardless onena kuti kaya kuti munavotera wakuti koma kumala kuno timakhala ngati zinthu zija tinazitenga at such a level of hatred andandala aja timakonda kunena asamati danise iwo aja imakhala nthawi zina ngati game. They do that, they go home amayimbirana amafone koma iwe ndo andipweteka lero eti ayi wausiro andikuonesa mawa kubwera pa kamera paja kuyankhula very strongly against the other person kuseli kwa kucheza. So ndimaona ngati zimene zimatipwetekesa. What am I saying this? Nkhani imene tukamba tirekeza ya president inezi unifesa chisoni chifukwa chonena kuti pali mbali ziwiri. The first part is tiyenera kuyamikira kunena kuti boma came out and said kunena kuti president akupita on a private visit. Anakatharu kunena kuti akupita kugwira ntchito za boma. Yeah. Anakatha kunama. They could have literally lied about it. The fact that ananena chilungamo kunena kuti akupita for a private visit, thank you government for being honest. Chichiwa chinafuta cha private. Chinafuta chichiwa chimene. Chori private visit ndi chani? Akwenda zawo. Chinafuta chimene translation. Koma ndikuona ngati kuti that alone we should celebrate it. On the other side, ndikuona kuti pamakhala missing information. Now, for the private visit, sikuti ayenera kunena zonse zimene akupanga pa private visit. Inu matopanga pa private visit, private visit. I was some talking about private visit. I don't think to know Mukatan ukolonga. I don't think so. California. Mukatan. California. Mukatan private. Ma inu mutakusanka. Mabwera magadgets kumeneko mumatenga bwanji. Makateka. My iPad. Isatuluke anyuwa. Makateka. So the onus is on the owner. Whether afuna kuti anene zimene zijakapena ayi. Koma tiphunzire kupanga differentiate kuti pamakhala personal side imene inokhala private ya mtsogoleri. Komanso there is a side imene mtsogoleri must know kuti because they are president, their life has become public. Exactly. Yeah. Because they're enjoying the tax. Yes, because you are the president of the people. Yes. So, pamakhala information ine. Nikopeleka mosa zembaso tingwerekeza kuti president akhala kuti apita chipatala. Ineyo my argument has been, what is wrong with that? The people. Kodi kuno ku Africa chimavuta njani? Atekeze ine ntakhala kuti ine ndimapita ku check up. Pali madera ena ndiye amene achipatala amadokota amene not azindiona from time to time. Ndimanena I'm going for a check up. Achimwene sindipezeka. Ine kandi team wandivuta. He knows. You know, I'm going for what is wrong with that? Koma ifo yoti zinthuzi tinazolowesa makaka andale umuntu unachoka. And that's the part that I bemoan about this country. But you see, like the example is given where muntu atangonena kuti ndapita kuchipatala. Anthu ambali nayo ndala kunenazo. Zachipongwe zomwe ali Yes. So kuti iwe nkumanena kuti inu muntu akudwala and this is what you're thinking. Tinaonapo aujene andani awa Boris Johnson ita kwapula COVID. Yeah. He came out in the open and said the COVID. Trump. They were in the hospital. But did you see how the American people came together in support of their leader? Even in Tawinga because this is somebody we choose. Titsindike kuti mchitsanzo cha. Yeah, tungona chitsanzo. Wina. Apalausi. Alachunga tu ama. Tikopeleka chitsanzo. Yes. And muchitsanzo momwe tikunena ma pros and cons. That's right. Kudipena utakhala proactive. Yeah.
but proactiveness yako yonso pena pagema zapanga kudabwaso kuti kuperekesaso dzina lako aso kungonena kuti munthu ndinkalitsira Zona. anthu adifunira zonse Zona. you understand kuti zimene mali nazo kuti mutu umpena umachita kudaba kuti akuluakulu so izi tikukamba ponena kuti information iziyenda That's right, yeah. izitha kunena kuti amalawi ndalama zimene tifuna kugwisa ntchito pa this project this activity this event ndiyakuti anthu ndikumvesesa zolinga zake ndizakuti ndikuchiona chinthu chija holistically nkukhutitsidwa kuti we may not like zimene akupanga but this had to be done, Yeah. because sometimes anthu amakhala osakhulupirira pokapoka amene wapanga chinthu cha atabwera kuzauza kuti mwaona chifukwa chimene mapanga zimene zijazi na usogolera amene ali masomphenya amaona zimene anthu ena onse sakuona. Yeah. That's why ife tinkanena kuti sogolera kana kuti akuluakulu tikupita uko amalawi timaina tinkhulupirire chifukwa tinampasa mandate kuti azisogola mekucha. Leaders all over the world amapanga zinthu zawo nthawi zina za personal. Yes. Ndi anthu zofunika kuti za family zawo ndizawo. Akuzokhala kuti muna ali nyumba pena paka akaona ma renovations wa ku Botswana nayenso sabata imene wanena kuti nanenso ndikupita ku private visit. Yes. Koma ndimafuna ndinene kunena kuti chofunikira nkunena anditayamikire amutharika ndi anzawo kunena kuti akadakhoza kutinamiza akadakhoza kunena kuti ndikupita kwa komana ndiwakuona akukapanga zawo. So we should appreciate this koma kumalawi kuno chimene chimavuta kuti munthu angonena kuti ndikukatere ndi mabodza amene amabwera. Mukumvetsetsa? Yeah. Ndalama ina ili yonse timona ngati ndiyogula mankhwala. Ola Trump amakapanga zawo za Akuluakulu ndalama mdziko muno is not just about mankhwala. You remember nthawi inaga Ministry of Sports akufuna kumanga mapool kucheni kukamuzu Institute for Youth mina panga kuira. Simungamange ma swimming pool. Amati afuna chidamu. Simungamanga chidamu. Mdziko muno motufuna mankhwala kuti ine ndine Minister of Sports. Ine ndizigula mankhwala chani. We are so obsessed with sickness and illness and mankhwala is always about mankhwala. Guys, there is more to life than mankhwala. Yes. Advice to our leaders. Yeah. Maka panopo amene ali mbomawa mosogolera ndamuthalika and the whole team ya DPP. Pa usogolere. Sikuti nthawi zonse zimene anthu amakuombera ni manja pamene mupanga ma decision. Yeah. Koma as long as you know what you're doing and mukuzozona mupanga deliver on the ground. Yeah. Don't worry. How's it? Chifuka mukapanga deliver, what happens is anthu amayiwala everything else. That's right, yeah. So all my advice to this government is just make sure kuti zimene munalonjeza Malawi kuti moyo wa Malawi chuma cha dziko lino la Malawi zimene mavuto aja muonesese kuti mwakonza and mukakonza is the best way of silencing your critics. That's right, yeah. Lamphafu. Eri? Lamphafu. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya The Hot Current pano pa Kanema wa Times ndi alembi achunga komanso a bishop wathu emeritus wopuma. Apuma ngale? Lero announcement ko mpingo wa bishop. Mpingo namba zanazana alipamaizo. Msina njoya molo. Oh, TV molo. Kaenda change. Ai mapuma. Ai nakasindo hapo hii. Tipo hostility. Sayenda. Abasi waje zankwani. Ampumisadero mwandipumiza Ai nakasindo. Ni makumveserani. Mtu wadi yani. Emeritus. Ai wapuma mungu. Wajerera. Sinambe ngomwe. Ai amayamba. Akutipatsira programu imadzulo. Akutipatsira programu imadzulo ano ndi Asires Enterprise. Sally's Enterprise is offering an incredible 18 days of Christmas savings from 15th to 31st of December 2025. Enjoy up to 15% off on range of top quality products, including the iPhone 17 Pro Max, Samsung Galaxy A17 5G, Redmi Note 14 Pro, Apple USB C20W power adapter, Apple USB-C to lightning cable, and Samsung 25-watt PD adapter with 3 pins. This is the biggest Christmas savings ever. Terms and conditions apply. Merry Christmas and a Happy New Year from Sally's Enterprise, your go-to suppliers of stationery and electronics. Ho, ho, ho! Merry Christmas!
program ya the hot current. Kodi ma MP afuna chiyani kweni tiyambe ndino andivuza mwana ma MP ndo samva tidabwera pano kwauza kuti muwerenge chigamulo chimene chinachokera ku court chikukamba kuti pa ikwenera kuti pazikhala kusiyana mphamvu and zimene zonse ndimene tinasankha mdziko tili ndi 3 arms of government tili ndi kwa president ndi nduna za boma tili kwa iwowo kumene kuli a speaker ndi aphunguwo then tili ndi kwa a chief justice ma magistrate majandi oweruza milandu ola president atakha kuti akomedwa kwambiri sangamangopita daily ku parliament kumana ndifuna ndizangona kuti mupanga bwanji muli nazo zochita kumujere kuhiru zazigwira ntchito mu office of the president and cabinet simungamabwero mwazasuzumira kuti unless pamene mayenera kuti mupite mu nyumba ya malamulo. Basically what we are saying, what is it that you want kuti muzikapanga ntchito ya aphungu ya makhansala amene amapanga za chitukuko tinagwirizana kuti chitukuko chathu chiziyenda at council level. Therefore ndalama imene ijayi izipita kumene anthu amapanga za chitukuko chili dala lomwelo. Now koti linalamula bwino kuti timvesesane because ma courts ndi zimene amapanga amatitanthauzira malamulo amene tapanga ife aja ndife atitanthauzira lamulo ndi kulona sitinalipange bwino tibwerere tilichunenso kuti zimene tinkafunazo zitheke basi chifukwa choti tinkanati voterani neyo phungu wa chitukuko. No, the messaging was wrong, the thinking was wrong. The correct version ya MP ndikuti mapanga malamulo mapanga oversight, you understand it, and the representation 5 billion ujeni 5 billion MP angwembera fungo. Yes, because okay chikula kwikandija nanga makhansala kane akuti aifeso sitikukhulisidwa ndikungopanga chitukuko chomwe funa zikapanga nawo malamulo akumane so nawo sagwirizane kuyamba ka association ka kuti tufuna zikalowa nawo maphungu amapanga malamulo afeso kuti pachinayipo khalitsa kalowa pachinayipo khapo kati zingobwera phungu tizikapo mulomoso na feso malamulo mapanga makhansala. Yes, you understand the chaos that we're trying to create. That's right, yeah. Can we accept kuti munthu sungapange zonse timasirana chunga alembe asira apa ine ndikutenga apa ine mukayimbe belo mukayimba belo muzikhutisidwa ndi mukayimba belo anthu akabwera achunga alandira ine ndilalikira ayi ndalama sikusiyana ndalama we are not safe ika pod ukhala komiti but iwe ukhutisidwa ndi role imene uli nayo because tonsefe tikupasirana mwala tikumanga dziko. We building this country one brick at a time. Alisa kusonkha mwala siungasonkhe yonse wekha. Now zimene akupanga apapazi kumapezeka kuti mpakana pano pa nkhondo yafikano ku Malawi local government association kodi inu munawambisidwa bwanji just because they differ with you and they telling you kuti this is an association malamulo akali kuti kwa amene apanga. For me it scares me kuti you don't even understand how an organization was done and then you're asking each other kuti is this an act of parliament. So we didn't have organizations who say member done act of parliament. Come on guys, please man. You tivesese kuti pali maujenesi ana mayamba ndizosiyana but the reason is anthu akabwera kunena kususana nanu si adani anu. Can we have kuti tizatha kulanda anthu kuti anzatha kuti chani because ukaona aphungu ena amene akukamira nkhani imene akumafika nazo zomwe zitenga person kuti aliyense amene akususana naye ndi kuti akudana nawo. Why? Because they are protecting their chairs. Pofuna kuteteza kuti council lako zokhala phungu azandilanda mpando nditi timukhiye ndizikayendesa nawo imene ndalama imene yachuluka andibera uje akulaku tikapanga choncho tikusokoneza dzikoli. Inu mukupanga zimenezo ndizofunikira kwambiri representation imene mapanga amene kujaku law making imene mapanga amene ndi oversight. These are very key. Si boma silingaende kupanda ntchito status zimenezi. Amakhansala akabwera kupanga zitukukozo ndalama mapanga pasi ndi inuyo. Yes, from central government zikupita ku local government decentralization. Pali mafoti awiri amene wina MP anandiyimbira sabatani ali ndalama zimene zozo sitingasire makhansala chifukwa makhansala samazimvetsa za ndalama ndeni nanena kuti inuyo ma MP ndeni mazimvetsa sitingasire ndalama zimene zozo 5 billion kumusira khansala samazimvetsa ma MP ndamazimvetsa anayamba zulu last time anyways and ine nditenge motele now and I'll be slightly different from maybe my brother here. My MP akudandaula kuti they've been sidelined and muona ngati kuti maybe instead of saying kuti akwapanga sideline iwo anakaona lamulo, it's the law that actually demarcated them imene ina achita separate kuti zachitukuko achite awa makhansala zokhuzana ndi kupanga malamulo zikhale ndi ma MP. Ndiye ineyo I don't have a problem ma MP kunena kuti
ndalama zachuluka. Ife tiona kuti nakakhalapo ndi gawo, there's nothing wrong. Koma, one, the spirit of it. Chifukwa kuoneka ngati zinthu zinzongofuna ndalama zadyera chabe. Two, approach. Even the approach itself zikukhala ngati zochita kufuna kungolanda kugwiritsa ntchito mphamvu zimene ali nazo zokuti amapanga malamulo. Tikupangirani ka amendment. Tikupangirani ka amendment. Omwatero. Okay. Tikupangirani ka amendment. If they have a genuine reason, if they have a genuine concern, I don't think tachite bar from voicing out. That's why akunena kuti bwanji tinakakhala ndi a larger discussion as a country. Kuti kodi nkhani imene tiziyendesa bwanji umakamba ngakhale za referendum. Kuti bwanji referendum chinthuchi kuti kuponyera referendum kuti ziyendesa bwanji. So kunena kuti iwo afuna takhalapo ndi gawo kapena kuti ma concerns yawo, they can say anything. Koma the manner in which it is being done, mokhala ngati moopseza kugwiritsa ntchito lamulo kupanga chani kupanga bulldoze, I don't think that is the right spirit. Chifukwa even argument imene munenayo yomanena kuti azinena anzawo kunena kuti they are not qualified, and that I must also agree to some extent. Kuti palima kansala ambiri amene umatukaona kuti awawa budget document chicha o 5 billion angainvestese mabuku ndizoona. Komanso aliko ena ma kansala amene I tell you that the brilliant Malawians oti mene chicha atha kukankha ndogwiritsa ntchito. But the question goes back to my MP. Ni ma MP angati akamapanga even budget session umu amene amakhala ndi chimene chankupa chiwerenga ambiri samangochomba. Some of them don't even understand the budget documents, even the malamulo aja pokakhala kuti drafted bill akupita akachiwerenge, they don't. Yes. Mwadusa ma taxes. Yes. Yadusatu auje. Oh yes, ma taxes. Parliament. Yes. Yeah. Akayamba ma taxes abatiza dabwana na ulimozi so now. Ni ma MP just to kungonyeza basi. Even ngongoli zimene akutizafika 2018 sizidadutsa parliament momwe zidadutsa nkola muli lero bana akudabwa kuti ndalama zafika pamene zidadutsa parliament zidali ma documents mudawerenga exactly afumu zimene ungonena baba so imapheka ikakhala ili kwanza amene sangathe zimene zozo iniyo kuthekera kwanu nkotani. So achief abwana akwayankhula monena kuti yayi mwina tamvesese ine sindikumvesesa mkaliposa yangasewa ndabusa ndiyamakhala kuti bishop bishop amene khamu understanding. Yes mayine sindikumvesesa po bishop ndamene akhala kumvesesa kumbiri kuposa kumano kuzimvesesa zinthu zomveseseka zinthu zosamveseseka palibeso there is no business trying to understand zinthu zosamveseseka imusunga anthu muti muno ndasunga chifukwa munthu aziziwa malire ake masaka leka tingopereka ndene munthu azibwera zafuna kuti ayine asingodola anthu emping naneso ndifani khako bishop leroka nemu iya yafumu iniyo ndino aujeni khani pamene nkhani yafika kuti ndifuna ndikhaleso bishop sikulira ndimene ndikunena zo ndezimvesesa munthu acho iye akhulisidwe ndi amene alipo afumu tanena kuti representation amatimira aphungu acha lawmaking amapanga malamulo oversight chief ntchito zimene zizi ndizofunikira chief ndipo ndi zazikulu ziko silingaende popa masafuna zimene iwo afuna akafika constituency azikayimbira nyimbo MP abwera achitukuko asankhe akayimire pa ukhansala osati MP nyimbo zachitukuko zikayimbira ku kansala yes osati kujenera iya ipo ima chisankhochi kumayina sakayimira ngati kuti azitchula kuti wachitukuko ime ukhansala chifukwa wachitukuko ndi office ya kansala so ungafune ma office awiri munthu uli sankha office yako imene uli ngati bele sikukwanira panda 5 billion tikadakhala tukangana metu kangana I doubt because my MP amamuona kansala ngati ndiopanda ntchito kulibe tindalama umene kuja mangolanda ati ma allowance, you understand chifukwa chake amapezeka amafuna kukhapa MP bwana MP panopa unati kansala ano akuyendesa chikwama afuna sokhala kansala sankhali chinthu chimodzi simungafune mukhale apo mukhale zimene ena kamanena kuti zomanenanso kuti munthu mwina ndi vice president ndeti mpase sonduna neli kuya confuse kuti ndi ndani munthu kuti ndi minister ndi vice president, you understand ena khala kumapanga comment on this kuti the vice president you give them a ministerial position kuti how is he going to be functioning? It's confusing. What is he functioning as a president in the office of the minister or the minister in the office of, you understand? So maybe just put them as vice presidency and then responsibilities, but not necessarily holding the ministry. So makansala please, my MP, ine ndikuona ngati kuti mukungodandaula zinthu zabwinobwino. Komano chifukwa chokuti mampanga chimvano cha mavu. Because mmene mwanena muja kuti ati ni mphamvu yoti khoza kachuni yako nkuno. Abuse. Uyo ikukhoti komati chani? Yes. Okay. And tikupatsani ka amendment. Ndeno makhoti akakatanthauzenso ka amendment kachati pangasoke naso. When it is going to end? Zikathira patipo koma tentivomereze
kuti office iyi njofunikira iyi njofuzika ngati cheni cha njinga chikaduka njinga siyenda chikakolana bwinobwino aliyense akupanga mbali yake nkuyendesa dziko likupita chisogolo. Pali mawu amene anayankhula ndingomaliza ndamene amsisi anayi mawu abwino kwambiri. Nkhani yonena kuti tikamakamba za checks and balances wekha sungapange pass budget wekha budget yo ndikuyigwiritsa ntchito wekha ndikuzayipanga oversight pamene popo ndiyoti in terms of good governance sizinayende. Imafunika kuti wina apange iwe amene uli auditor ukhale pambali usagwireko ndalamazo. So mukakhala kuti mupanga izi ndingati kuti no who is going to give oversight over your expenditure for the inuso ndamene mugwisa so ntchito iwemwe wachita pass budget Yes. parliament Yes. iwemwe uthamango kapeza omanga bridge Yes. iwemwe mulipire Yes. Kena kodi bridge ndamanga bali yakula kodi chilungamo chinaenda wakhala ni manyazi zula kuika zinthu Umafata tinene pano nyazi limo manyazi osata kuthera zona limozi lokama honorables iniyo ndina ntolemekezeka khali nako mufusane ndipo it doesn't matter 290 chakuti mukhala kumene kumugwirizana ife atatu pano Ife tikunena kuti ayi mwagwirizana kumene kuko 290 chakuti ife here on hot current nyazi limozani limozi kuti zimene muchinazo mulakwe ndipo simutantunda chifasizitheka tuma chani ndikusisitheka tuma chani sisitheka zimene mupanga mene chilunga ife timangoyima pa chilunga mupanga abuse office zula kuika zinthuzi ya UMP yokonza malamulo chifonse tu 200 chakuti agwirizanatu mpaka mpaka nyimbo akuti mpaka ive Mwana nakusani kuti mumakhala anthu ena amalankhula nimaona kuti awa akuchitira kuti pa jamaa koma osanavota even amene yadusa ni mavota 190 chakuti iya 200 chakuti ena sana pite okay ena sala bit no munalibe zero munalibe mayesa naiko 190 ife muno lero mpajani kuti lero pa 7 pa 7 tikunena kuti simutantunda simutantunda isithe no chifukwa dziko lino ndilamalamulo zona sungakhale uku yomaka wasonkhanawo kuti mukagule ndiwo udzatenga ndalama zija ndipatsani ndikagula uzaphike uzafusa kuti ndio ndalama zija zaenda pati ndota panga pati ndiye kumene koko 290 chakuti mwagwirizana ife atatu pano tikunena kuti sizitheka 290 chakuti 220 chakuti it doesn't matter 200 nkanthu so zulakwika muuzane kumene koko kuti akuluakulu tikhale ndi manyazi tikhale ndi manyazi nkhani ya sibasi tatsekatu atatseka sitisinthanso maganizo sitisintha mfumu awulakwitsa mulakwa mahonorables mulakwa simupanga zona tifunse na Malawi challenges to tikepo maganizo I can't wait for the next topic. Chifam, a question would be, kodi my MPs pankhani mene, what have they done about it? But anyway, komathawi yalithe titamangise nkhani ya transport maiko ngati America England including now China. You can't differentiate kukhala ndi galimoto or opanda galimoto because the systems, transport systems very effective dzina za pansi pa nthaka dzina za mabasi madzi makodiyo ni pasi kupindika wajanjani ndipo palibe zonyadilana kuti awali ndi Bentley it doesn't matter chifukwa onse amakwera chani matrain koma kunoko achunga ndi ali ndi Benz awandali ndi Benz anyamata amabenzi twawo musango aona muli ndi chivichani chiv8 musana nanga mayambisa nokha mfati tinena kuti alipo angati iyakweni nkhani andekuzamani afumu nkhani imene tukamba nkhani yakabasa chifukwa chokuti tilibe matransport okhazikika m'matawuni mwathu pano pasi m'matawuni iso tikapita even midzimu chani palibe transport imene ukhoza nawo kuti ndikudikira yakuti kupatula zongoyenda za anthuzi ndi anthu anaona kuti anthu amasuwa mayendedwe ndi anthu anapeza poyamba kunabwera timjinga tamatala atatu tija maona kuti tufo kati cha siti kwenda bwino kuti meje tata siti kuoneka siti kuoneka maka kulilongwe blanda tanso kulilongwe kosa tanso blanda kunoko kwa mitunda ndeti mafutika kukwera ndi anthu anazamba no izizi zimene akuziona pakanema kwawo kwa amene akuonera kanema izizi ndi zimene anthu anakonza ngati kuti anthu akusowa mayendedwe ndi pali mpata kuti zanyamula anthu zochipa kusiyana ndi taxi zochipa kusiyana ndi minibus zochipa kufanana kusiyana ndi njinga ziuze ndi anthu anapezana kuona kuti apo yamba makwera mozi kenaka kuona zikoza kuteka kwera awiri atatu pena banja lonse banja la anthu folo kamwana kagwira apa kakhala apa nozipewa now
mukaona zimene zikuchitika no chaos imene kuchitika mu mzinda kuti anthu amene wawa samaziwa zakayendedwe kapansewu njingazi sizinalembetsedwe mukaundula wa njinga amene zimayenera kupangira woyendesa alibe license njinga ilibe zitupa nde kuyenda kwake chisawawa ngozi imene anthu akufera mfumu ndimanena chisanzo mwa msanga ndikuona nthawi yathu yapita apa nthawi ina yake apa mkukwadagwa pa njinga apangu ajona pangu unali bwanji ali bwino bwino Aucha bwino. atagwa pa njinga ndeni ndapita kukaona kukuje Kugwizi. ku group amfumu zimene maona pamene poposo iyayi amabwera atatu amfumu ndezimene amachita madokotala aja sikutinso amayenderanso kuti anayamba kubwera ndi ndani amabwera kuza kuona amene ukulirira amene wavulalira ndikuti ena angodikira amene avulala pang'ono amayamba amene avulala kwambiri wafumu ndikuti magazi chuchuchuchu anthu akufa chifi ndi njinga za koma ngati dziko tinapanga na kuti ngoyang'ana kumbali so akapachita ngozi munthu galimoto yaying'ono timalemba tonse kuyambira kochitika ngozi ya galimoto yes minibus yachita ngozi koma mudaphatikiza anthu amene akumwalira ndi njinga pasiku amfumu tikhoza kukhala ni mantha mdziko nthawi yatitera mwansangasanga mchaka cha 2024 that is chaka cha chifukwa chaka chino akamamaliza chaka apayora atuluse mafika kuma chaka chatha dziko la Malawi linagwiritsa ntchito ndalama 3.3 billion kwacha pofuna kuthandizira ngozi kuchita deal ndi anthu amene anali involved mu ngozi zakabaza 3.3 billion 472 lives no way were lost mchaka cha 2024 anthu 472 amene amwalira chaka chatha chifukwa cha kabaza ngozi zokhuza ndi njinga zakabaza ndipo akuti panali ngozi 4,566 in a 2-year frame ya 2024-2023 ndikuti nali ngozi 4,566 an average ndikuti you're talking about 2,000 plus chaka chimodzi. Now for me when you look at those numbers zimaphweka akakhala mwana wanzako zimaphweka akakhala kuti ndi wina koma tunena pano ena mwina azimisakale TV chifukwa tayamba nkhani imeneyi chifukwa safuna kumva nkhani imeneyi chifukwa mwana wawo anamwalira amunawo anatisiya nsikana amene amasunga ndithu banja nkumanena kuti uyu ndamatisamala anapita chifukwa chenjinga kabaza. This is not a playing matter. Nchifukwa nafunsa kuti kodi olo ma MP athu asogolera athu amati akakhala parliament akamaona ma issues that are very burning and pofunikira pakhale malamulo okhwima obweretsa sanity into this country pankhani ngati zimenezi akupangapo chiyani? As a country we should not politicize nkhani yokhuzana ndi kabaza ayi masiku ano akumayenda weekend ndali kulilongwe koma I tell you kumayenda mpaka na opanda mamira nde kupezeka kuti akungokhota kuchoka leni ina nangasikuli ngati misewu ingapo so pano mene akhalira misewu ija kungolowa basi choncho kuti koma iwe nanga ndine kupanda break sindakakupha. So we can do better as a country and ndivuto onena kuti khala tikuliyang'anira kumaliyang'anira akuti wina anatuuza ndithu very reliable source akuti ku police akuti tidamanga anthu koma mkulu mmodzi wa boma la MCP akuti someone ndithu came and said no onse amene mwamanga njinga zawo abwezereni. Yes kutola kuboma apolisi nkungoti nangatitani. So if amaso athu ali pa inu a DPP kodi for how long are you going to see this problem ikukula anthu miyoyo ya anthu nkumapita just like that? Koti kamakamba tikuyendesa boma anthu timaziona nkhani ngati zingati zophweka Sally's Enterprise is offering. This is life and death. Amfumu nthawi yathu yatha munthu sungamayendese chinthu cha petrol cha engine pansewu panda paper lililonse ngati you can't be operating that machine kunyamula miyoyo ya anthu andi pansewu pali makomuza ziyena. Yes you carry people's lives, you have no idea what you're doing. Umangozowa kuliza kuponja magia, you think you can take people nde muone manambers anthu amene akumwalira apa. Are we sure we're going to be looking away just because tikuna kuti anthu ena akupanga business, the business that's killing people? No, Mr. Banda. No, Mr. Chunga. We need to start and say this must stop. Ndale zimene zinalowa pakabaza za panthu ambiri. Can we please be sober enough and say, guys, this problem is growing. Numbers za njinga zikukula abe bwana izafika pena pakesi kuna get out of hand.
Can we bring sanity? Can we please? And ife tinali ku Tanzania chaka chino Yes. tidaona kuti kabanza wake tu waulemu Yes, ziyatuna zozaza. And amayima kuno ma traffic lights ngatena komanso pali ma restricted place you can't just be panopa ukhoza kuiponda pano ukafika mpaka kuchilomoni udutsa ntawuni koma amadusa so wrong way. zona Kupita Yes. kudebo. Yes. Uya kuchokira kufumu. zona Just because batalikira sakakazungulire Zona. koma amangoyowa maenda kulapika. Zona. No bwana. no helmet Yeah. No, and nothing. akumatengana mpaka 5 feet Yes. Mpaka Family yose kunyamula kuposa kusienta. kabaza Yes. And No, it's too bad. it's too bad. Imagine that is an imvula ikabwera. aiti satero Tisadero. kuti mwina ena akuzonena kuti anyamatawa ndi asulizo Yes. mawa Yes. kukacha 8 koloko Yes. tapitani ku emergency pa group pa Yes. mukangokhalapo 30 minutes Olo amene muli kulilonge mupite kukamuzi. ku emergency Yes, mukaone. ndiye mudzikaona don't stay there for an hour No. even 10 minutes And see. ndiye mukaone traffic imene ikubwera Yeah, ofulala. yanthu ofulala chifukwa cha njinga za moto Yes. Ndeti ione kuti ngati dziko. Yeah. Tizimuyang'ana kumbali anthu azimwalira chonchi. ndipo lomwe tikambirana imene tukakambirana za kuti ujenuyu 5 billion sangakhale khasa Mfumu. Nkhani ndi izizi kaya. Mukanaja credit mukanabwera ndi ma solutions to this. Zona. As a country tipange bwanji. as a country nkhani iti iunike bwino Yes. awachunga ananena kuti mmene tayamba yakabazawo Yes. ena misozi yamba kulira Zoonadi. ena anena kuti basi timitsani sinufuna kumbaza Kumbaza kabaza zimene zozo zinandizi. Yes. Our Minister of Transport. kuti ndani mwene kwa transport akaupa Kule anduna. Let's cross check. Yes. Okay, Kule anduna chonde. Iyi tikambirana. Koma imene is Yes. not just about Minister of Transport. Yes. Because ndifake munthu amampanga single out anthu ndikumuda. Koma ndiofunika kuti nonse Yes. ngati boma you should come together cohesively Yeah. and work Zona, together for a yes. solution on Zona, this. yes. Yeah. Kuti sangu mpweteka sapwetekedwe munthu. Tibwere pamosi ngati dziko. pakhale pepala Yes. pakhale pepala atiwerengetse Yes. zimene boma la DPP Yes. lichite pa nkhani yakabaza Yes. kulakwa kwangu Sikulakwa Ayi. mfumu. tipanga chonchi Yes. ndimati nduna ina ndakatsekulitsa ndende Bwezani njinga. ayi musatero Akabazatu olo atakweza na 4 or 5 apolisi amayang'ana kumbali. Amakudusa ndipombo vuvuvuvu kuti inu. Lamulo likugwira gali moto. nduna ya MCP Ndakaupa. nachula Yes, the first one kaupa. nduna ya MCP idakatsekulitsa ndende yomangamanga Yes. inu mune kambakani ndini Yeah. And osati mene mugwine ndelamo. Kasi mugwine not the brand Banda version. Yotira nsinji. Akatsabo yojera kaujeni. Kajani kasabula kajama yantu. inu Akambusi. Akambusi. Aweka kambusi. uyakula kweka nkutanga Akambusi kamuchileka. Nthawi yatha abanda zipita. pamene panso ndi pamene tamalizira koma nkhani ndi ya serious kwambiri we are losing a lot of people ana asukulu azibusa anthu osiyanasiyana akupita chifukwa cha kabaza we need to have a solution Yes. kuti mtauni musingamange maende site to site kuti Yes. kuchoka Kuchimbi, yes. timabasi Yes. kulongo kuti ni Anthu misonyiwa omwewo amene agula njingawo aloledwe agulidwe ti mabasi timene tiziyenda bwinobwino mmene momwe osati izizi. nangasema basi onse akuti amachedwa kudzadza chifukwa amati Nanga tofundi anthu ngati Awuti chachangwini. anthu amazaza bwanji mbemo. Isystem yake imene tinayikonzera. awa ndi alembi athu apano pa cathedral alembi achunga ndikanakamba zambiri kuti kodi mulembi amayenera kukhala ndi makolere za mtundu wanji fa kuti tiyike pa scale ulembi wonso sakukwanira Nanga mwaonaso. Mwakokomeza tikumaliza kufulaso ndazindikira kuti Ndazindikira ndazindikira kuti pali ali zofoka zina ndenzazikamba sabatama Tit for that. ndazindikira kuti amulembi iya Simuerenga bedalama. inu bishop emeritus Sinapume. ine ndi mdzukulu wa Nanjaiko wishing you the very best of the evening and goodbye. Sally's Enterprise is offering an incredible 18 days of Christmas savings from 15th to 31st of December 2025. Enjoy up to 15% off on range of top quality products, including the iPhone 17 Pro Max, Samsung Galaxy A17 5G, Redmi Note 14 Pro, Apple USB-C 20W power adapter, Apple USB-C to lightning cable, and Samsung 25-watt PD adapter with 3 pins. This is the biggest Christmas savings ever. Terms and conditions apply. Merry Christmas and a Happy New Year from Sally's Enterprise, your go-to suppliers of stationery and electronics.
Christmas! Malawi, a storm is brewing. She is coming. She's bold, brave, and audacious to dream beyond her borders. She is Miss Malawi 2025. Miss Malawi Road to the Crown series, coming soon to Times TV.